amiguitos, bienvenidos a mi canal a las ocurrencias de Bianchi. Hoy yo voy a comer esto. Por el asesinato de la adolescente embarazada Emily Peguero. Entonces, denle like, suscríbanse y denle a la campanita en todos mis videos. En torno a la sentencia que condena ¿Qué tú a haces? Martínez a 5 años de prisión ¿Qué tú estás haciendo? y al pago de 10 millones de pesos, contrario a la solicitud del Ministerio Público que pidió una reclusión Tu canal, ¿verdad? de 20 años de prisión y el pago de 20 millones de pesos. La decisión tomada por el segundo tribunal colegiado de San Francisco de Macorís, el caso Emily Peguero versus Marlon y Marlene Martínez, es valiente A mí. y rompe todo el Tráeme paradigma agua. del populismo ¿Obligado? mediático por los Sí. procesos ¿De verdad? que han sido puestos de moda ¿Segura? por personas que lejos de ganar ¿En serio? beneficios en los tribunales, Sí. No te va a dar intentan nada. utilizar como plataforma de estrado los medios Sí. de comunicación y las redes sociales. Está El bien. secretario general del Colegio de Abogados en la provincia de Duarte califica la sentencia como valiente y apegada No te al acostumbres. derecho. No estamos favoreciendo la sentencia o la condena a 5 años. Lo que estamos defendiendo es que la sentencia se apega a la ley. Pero, ojo, nosotros lo mismo estamos molestos por la pena a 5 años, pero los jueces no tenían de otra, porque los tipos que se probaron en la audiencia fue para que se les sancionara justamente por sobre esa pena. Estas declaraciones entran en contradicción con la posición fijada por el presidente nacional del Colegio de Abogados, Miguel Surún Hernández. Pero los gremialistas locales dicen ser independientes y justifican su posición. Nosotros enfocamos y así ratificamos la decisión del Colegio de Abogados Seccional Duarte, encabezada por nuestro presidente, Dani Rodríguez, en el sentido de que la independencia de los jueces es lo que le da seguridad jurídica al país. Y un país sin seguridad jurídica estaríamos inmersos a una decisión que Bueno, amiguitos, hasta aquí ha llegado el vídeo. Adiós. Denle like, denle a la campanita y suscríbanse y vean todos mis videos. Aunque no se refirió